Pak Ustadz Abdurrahman, Bapak Ustadz Tasdik, saha para Ustadz sanesipun tanpa mengurangi rasa hormat, tidak saya sebutkan satu persatu. Panitia penyelenggara kegiatan dalam rangka menyambut Maulid Nabi Muhammad SAW beserta haul Mbah Wiranata, ugi sedaya para sesepuh, anggota keluarga Bapak Ibu ingkang sampun sumare, ingkang mudah-mudahan senantiasa mendapat tempat terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Tentunya kita hadir di sini dalam keadaan sehat walafiat. Atas nama pemerintah Kabupaten Tegal, kawula menyampaikan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada seluruh jajaran panitia yang informasinya panitia itu 100% adalah anak-anak muda Desa Plumbungan. Kawula pribadi maupun atas nama pemerintah tentu menyambut baik, merasa senang sekali ketika para tokoh agama, tokoh masyarakat, Pak Kades selalu melibatkan anak-anak muda, mempercayakan kepada anak-anak muda untuk mengelola kegiatan-kegiatan di tingkat desa. Kenapa para bapak, para ibu? Saat sekarang ini kita sudah memasuki era utawi zaman di mana dari seluruh jumlah penduduk Indonesia, Kabupaten Tegal, Kecamatan Kramat maupun Desa Plumbungan niku sebagian besar adalah anak-anak usia muda. Bahasa keren niki generasi milenial dan generasi Z yang lahir di tahun 83-an. Jumlah menika sak mangke sampun 52%. 52% anak-anak muda yang usianya sampai 42 tahun. Tidak lama lagi mangke puncaknya di tahun 2030 70% penduduk Indonesia termasuk juga Kecamatan Kramat ugi Desa Plumbungan niku didominasi lare-lare nem ingkang sepuh-sepuh lahir di tahun 60-an apalagi 50-an niku sang saya telas. Monggo panjenengan cek wonten dusun Plumbungan. Sehingga penting bagi kita yang sudah sepuh-sepuh mengajak anak-anak muda untuk aktif wonten kegiatan kados mekaten. Karena kula yakin menawi lare-lare nem niku diberi kepercayaan, merasa diuwongaken. Insya Allah ketika selalu kita beri kepercayaan untuk mengelola kegiatan, rasa percaya diri, rasa ingin terus meningkatkan ilmunya, kualitas dari berbagai sisi niku terpacu lari-lari nem. Dan yang lebih penting lagi para bapak, para ibu, kita tentu khawatir salebetipun zaman sak mangke di mana handphone yang dimiliki oleh kita, oleh anak-anak kita niku di dalamnya serba ada. 270 juta penduduk Indonesia niki menurut survei terakhir HP yang dimiliki niki justru melebihi dari jumlah penduduk.
sampai 370 juta. Sehingga wong siji HP-ne ana sing loro, ana sing telu. Sak ora-orane siji. Karena jumlah 270 juta niku kan termasuk bayine, bayi dereng gadah HP nggih. Kemudian waktu yang digunakan untuk bermedia sosial, apakah melalui Facebook, internet, nggih, Instagram dan lain sebagainya, niku rata-rata, didamel rata-rata nggih, niku 3 jam. Sing nggo maca Quran, nggo sholawatan pinten menit, Bu? Pinten menit? Nah, artinya apa? Berbahaya. Kondisi ingkang kados mekaten niku menjadi sebuah ancaman bagi kita semuanya. Ketika kemampuan bermedia sosial seluruh warga negara Indonesia, terutama anak-anak muda, tidak dibarengi dengan benteng agama ingkang kuat. Panjenengan saged ngraosaken, sak mangke putra-putri panjenengan menawi wangsul saking sekolah, taken bapane, taken ibune, taken Mbak Yune, taken adine napa mboten? Mboten nggih. Tas digletakna njukute HP. Ngelih mboten napa-napa, sing penting HP-ne ana kuotane. Nggih napa mboten? Kayane bapak ibune nggih kados ngaten. Kayane. Nggih. Menawi badhe teng pundi-pundi HP ketinggalan kayong wis wah. Ing mangka di dalam HP ini semuanya serba ada. Sehingga banyak sekali kejadian-kejadian yang tidak baik berawal dari HP. Bahkan peristiwa terakhir perang sarung yang terjadi di Kabupaten Tegal menelan korban hingga meninggal dunia, janjiane ya lewat handphone. Kawula seneng sanget, alhamdulillah, wonten dusun Plumbungan pun wonten pondok pesantren yang mudah-mudahan nanti 2, 3, 4 tahun ke depan sudah berdiri pendidikan formal SMP maupun MTS. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kenapa kula seneng? Di samping pondok pesantren ini merupakan lembaga pendidikan yang pasti akan membentengi anak-anak kita, menguatkan anak-anak kita di dalam ketakwaan, keimanan, penanaman akhlakul karimahnya. Teori pembangunan menawi lingkungan kita ekonomine kepengin semakin meningkat, niku diantaranya adalah harus didirikan fasilitas-fasilitas yang bisa menimbulkan keramaian dan punya multiplier efek. Efeknya mayeng-mayeng. Diantaranya nopo? Bisa rumah sakit, bisa pasar, atau pondok pesantren utawi sekolahan. Ketika ada pasar, ada rumah sakit, ada pondok pesantren, ada lembaga pendidikan, yang pasti mobil-mobil transportasi angkot niku pajeng. Nggih. Biasane imbase maning santri utawi lare sekolah butuh jajan. Ana bakul panganan. Ketika pelaku usaha meningkat, maka insya Allah ekonomi masyarakat juga meningkat. Kemudian efek yang lain, pasti pemerintah merhatekna
melas. Sing kana-kana pada teka loken dalane ora apik. Nggih. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Pemerintah secara terus-menerus berikhtiar bagaimana meningkatkan kesejahteraan warga masyarakatipun. Karena tolok ukur keberhasilan pembangunan ketika masyarakatnya sejahtera. Sehingga Bapak Ibu, terkait infrastruktur jalan, pasar, rumah sakit, puskesmas, pendidikan pasti menjadi prioritas pertama pemerintah dimanapun, termasuk Kabupaten Tegal. Hanya masalahnya duitnya ana apa ora? Nggih. Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken, dados kepala daerah niku persis kaya panjenengan wong tua. Duwe anak telu, duwe jalukan kabeh. Siji jaluk motor, siji jaluk HP, sing siji jaluk pit karena isi cilik. Nah panjenengan wong tua kira-kira kepengin nukokna napa mboten? Semakin tiang sepah mampu membelikan keinginan anak, pasti panjenengan atine plong. Karena menurut saya, memberi itu merupakan salah satu hal yang membuat hati kita bahagia. Atine niku seneng. Semakin kita sering memberi kepada orang tua, kepada saudara, kepada tetangga, kepada anak, hati bahagia itu terus. Insya Allah panjenengan gadah raos kados niku nggih. Kawula kepala daerah pasti kados ngaten. Kula piyambak nggih sering raosaken dadi pimpinan kowe persis kaya wong tua. Bar nehi apa-apa ning anak atine seneng. Sehingga Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken, pemerintah Kabupaten Tegal sudah memetakan berapa jumlah jalan panjang kali lebar yang ada di Kabupaten Tegal. Jumlahnya ngantos 847 kilo, nggih. 847 kilometer persegi. Wekdal kawula pertama mlebet teng pemerintahan, mungkin panjenengan saged ngraosaken nggih. Napa malih wilayah Kramat, Suradadi, Warureja. Dalane kaya kali asat. Karena apa? Kondisi jalan mantap saat itu hanya 28%. Kami pemerintah memetakan di sing strategis dingin yang benar-benar menjadi jalur ekonomi utama. Sehingga para bapak, para ibu sesuai dengan kemampuan anggaran terus kami alokasikan, kecuali kalau wingi wekdal Covid. Dilalah kulo Pak Kades niku dipercaya ngelola anggaran 2020, 2021, 2022 ngantos sak mangke. Program prioritas nasional adalah penanggulangan kemiskinan. Sehingga awit Covid ngantos sak mangke, alokasi anggaran kangge bantuan sosial niku taksih kathah. Apa maning wingi tahun 2020, 2021, 2022. Praktis pemerintah Kabupaten Tegal sampai ke pemerintah desa boten mampu bangun jalan. Nah, ganing jalan tol sih
Tol beda Bapak Ibu. Menawi jalan tol niku sing gawe swasta. Sehingga lewat jalan tol kudu bayar. Pak Presiden, menawi Pak Presiden ada ruang untuk pinjam kepada Bank Dunia. Nah, pemerintah daerah kalau wingi kalian pemerintah desa bisane melas kados ngaten. Nah niki seiring kalian kondisi mekaten, alhamdulillah pun wonten kebijakan baru, tapi ada syarat bisa pinjam asal dalam 1 kali masa jabatan. Artinya 5 tahun utangnya bisa disauri. Sinaoso kados mekaten para bapak para ibu tahadus bin nikmah. Sak mangke kondisi jalan mantap dari yang semula 28% sampun mencapai 79%. Alhamdulillah. Plumbung kados pundi? Niki plumbungan nggih. Insyaallah 2023 ada 2 paket kegiatan. Kemudian 2024 ada peningkatan ruas jalan Plumbungan Kramat. Kemudian Tanjung Harja Plumbungan. Kemudian jembatan Tanjung Harja Jati Bogor, termasuk ada tambahan lagi Kemuning Plumbungan kalian Plumbungan Kepel. Alhamdulillah. Sacuil nggih Bu nggih. Niki kawula lebih fokus teng area Warureja. Karena Warureja niku perbatasan, di samping niku jalure nggih jalur strategis, sehingga Kendayakan ngantos Duku Bandung pun beton blipir 100% rampung. Lajeng Babadan ngantos Kedung Jati insyaallah rampung. Kerman rampung. Nah niki beberapa titik kula tingali menawi di beton awet nggih mung bae butuh duit gede nemen. Mila kula suwun panjenengan sabar, yang pasti infrastruktur jalan niki menjadi bagian yang sangat diperhatikan oleh pemerintah, hanya masalahnya keuanganipun mawon terbatas. Kenging menapa? Rumah warga yang tidak layak juga perlu mendapat perhatian. Alhamdulillah era kepemimpinan kawula sampun mampu membangunkan rumah yang semula tidak layak, jumlahnya ngantos 10.907 rumah. Kangge tahun menika kami alokasikan 11 miliar 800 juta rupiah saking APBD Kabupaten Tegal kangge membangun rumah sejumlah 561 rumah. Di samping tentunya Bapak Ibu ikhtiar yang lain, bagaimana agar masyarakat Kabupaten Tegal ingkang betah pekerjaan, pemerintah melalui ikhtiar memberikan kemudahan berinvestasi bagi pemilik modal. Alhamdulillah sejak tahun 2019 banyak berdiri pabrik-pabrik besar padat karya. Kayak dene pabrik garmen teng Margasari bisa menyerap tenaga kerja sampai 11.000 tenaga kerja. Pabrik sepatu wonten Kesuben nanti menyerap tenaga kerja sampai 13.000. Tahun niki nembe 6.500. Tahun 2024 akan dibuka peluang bagi 6.500 tenaga kerja. Pabrik sepatu malih wonten Lebak Siu Kidul insyaallah akan menyerap tenaga kerja 12 sampai 15.000 tenaga kerja. Niki sibuk proses perekrutan. Proses pendirian lagi wonten Warureja insyaallah bisa menyerap 25 sampai 30.000 tenaga kerja. Kemudian pabrik gula wonten Warureja
Nek niko mangke namung 300. Cuman tebu-tebu dari Brebes, Kabupaten Tegal, Pemalang, Pekalongan bisa ditampung melalui pabrik gula ingkang mangke beroperasi mulai tahun 2025. Demikian pula pabrik spare part wonten Danawari. Dan kemarin baru saja ada investor pupuk saking Jakarta. Mangke wonten Maribaya. Tujuannya nopo? Kersanipun anak cucu kita menawi badhe kerja cukup bekerja wonten Kabupaten Tegal. Di samping juga program yang lain ada bantuan pendidikan kangge lare-lare SD, MI, MTS, SMP. Tahun ini kami alokasikan 10.300.000.000 rupiah. Niki kangge bantu anak-anak dari keluarga kirang mampu. Juga upaya-upaya lain Bapak Ibu yang muaranya adalah meningkatkan kesejahteraan warga Kabupaten Tegal. Alhamdulillah saking upaya niku kesejahteraan masyarakat Kabupaten Tegal hari ini berada di peringkat 9 terbaik dari 35 kabupaten kota se-Jawa Tengah. Tentu kita tidak boleh merasa puas, terus kedah berikhtiar. Nah, ada masalah lain. Masalah yang perlu kita urai masih banyak Bapak Ibu. Terutama adalah terkait dengan pendidikan anak-anak kita. Taksih wonten lare-lare ingkang putus sekolah. SD mboten rampung, SMP mboten rampung, ugi partisipasi sekolah wonten SMU niku nembe 56%. Namung dugi SMP mawon boten lanjut wonten SMU. Utawi waune sekolah tapi mandek. Dados sing tamat SMU nembe 56%. Mila kula sangat senang jikalau mangke Bapak Ustadz Tasdik nggih, Pak Ustadz Abdurrahman niku mangke ke depan kalih tokoh agama, tokoh masyarakat, Kades nggih, mudah-mudahan ke depan berpikir bersama agar bisa didirikan sekolah formal. Kersanipun putra-putri panjenengan sekolahane mboten wonten tebi-tebi nggih. Kira-kira menawi kados ngaten seneng napa mboten? Seneng nggih. Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken, juga terkait dengan persoalan sampah stunting yang sering disampaikan kalian Pak Kades. Pasca COVID-19 angka kehamilan meningkat. Waune tiap tahun sing lahir bayi niku 25 sampai 26.000. COVID kalau wingi ibu-ibu sing hamil niku naik 100%. Nggih. Jarene bapane wong hiburane hanya ya. 55.000 Pak. Wis 55.000 akeh sing gizine kurang. Karena ana sing di PHK, dodolane ora patiya payu, nggih napa mboten? Nah, akibate angka stunting di Indonesia niki naik. Mboten namung Indonesia, dunia pun naik rata-rata. Nah, sehingga saat sekarang ini kita harus berikhtiar sareng. Di sisi yang lain, para bapak, para ibu, angka kesakitan meningkat. Apa kue sing ginjal, jantung, diabetes, stroke, luwih-luwih TBC. Kesakitan TBC teng Indonesia niki nomor 2 tertinggi di dunia. Nggih. Kira-kira apa penyebabnya? Pola hidup kalian, pola konsumsi. Wau kula sumrap Ustadz Abdurrahman mlebet sing jero rupane ngesak rokok ya Pak Ustadz ya. Iya.
Nah, jagongane panjenengan biasanya kumpal-kumpul niku palpul rokok. Nggih. Niku menurut ahli kesehatan saene dikurangi. Sing wau ning rokoke 2 bungkus dikurangi sak lencer dadi sebungkus. Syukur berhenti. Nggih. Utawi dereng saged mandeg menawi badhe ngrokok aja ning pinggire ibu hamil. Aja ning pinggire lare ingkang alit. Ngrokoke teng Jawi. Kados ngaten nggih. Mangke Bapak Ibu saling mengingatkan. Napa malih berbicara stunting, kula wingi teng Padasari taken. Kali bapak-bapak, Pak, jenengan ngerokoke sedina pinten bungkus? Pinten, Pak? Pinten nggih? Ustaz pinten? 3. Mangane sabungkus regane 30.000. Dadi sing diobong sadina 90.000. Ibune ditumbasaken endhog sedina pirang kilo, Bu? Pinten? Jarene kados niku, Pak. Nggih. Nah, endhog sekilo regine pinten? 30. Berarti sing diobong niku pada karo endhog 3 kilo. Ing mangka para bapak, para ibu, putra putri kita yang masih balita, nggih, apa maning stunting, setidaknya 1 hari harus makan 2 butir telur. Juga ibu-ibu hamil. Niki kula kandha kados niki ben wong lanang ngerti persoalane. Cocok napa mboten, Bu? Cocok nggih? Ya, ngger ngaji ning wong wadon isine kan muslimat fatet wadon-wadon tok. Ki pungpung bapak-bapane akeh. Niki fakta para bapak, para ibu, pola hidup dan pola konsumsi. Pola hidup yang lain, pangapunten, riyin panjenengan nai badhe teng simbahe, nggih, badhe tumbas napa-napa, mlaku nggih, mlaku. Yen saniki kan serba ngangge motor. Jare amak-amak numpak motor, amak-amak numpak motor. Apa maning barengan HP, nggih. Pantakon sehat apa ora be? Ora muni teka mana tapi cukup pimen, sampean sehat, nggih apa mboten? Nah, sehari-harinya kita semuanya kirang gerak. Pan mana ora usah mana nganggo HP bae wis ngirit bensin, nggih. Ya, lamun ya metu yang ngangge motor, badan kita kurang gerak. Padahal menurut ahli kesehatan setidaknya kita berolahraga 15 menit. Mlaku saorane sedina niku 2000 jangkah. Pola hidup. Di samping pola konsumsi, gantian kula ngomongi ibu-ibune. Akeh ibu-ibu sing senenge HP-nan karo ngapalna lagu Ikan Dalam Kolam. Cocok nggih? Nggih, Pak. Duh, HP nanawit mau weru-weru wis jam. Duh, wis wayahe. Godhog nami bae wis. Esuk emi, awan emi, bengi ketemu emi. Makanan-makanan instan. Dah niku, kenapa angka kesakitan kita semuanya di Indonesia terus prosentasenya meningkat lebih-lebih terkait dengan penyakit TBC. Nggih. Kula titip ibu-ibu nggih. Rungokna kowe ya. Krungu kae engko ning omah kae kowe ya, Bu. Demi kesehatan anak-anak kita. Ngamuk, Pak. Nggih, kula mawon nggih ngandani sederek, ngandani anak niku angele pol. Nggih, angele pol. Begitu kula sakit gara-garane salah makan dibalik. Wah, kari ngandani kono jang rokok. Bolak-balik jebulane daharane ya sing keseleru tapi seneng dipangan bae ngaten. Nah, ini demi kesehatan kita saling mengingatkan. Syukur-syukur ibu-ibu nanti sepulang di rumah nggih besok karena bapaknya biasanya ngerokoke ning
ruang tamu panjenengan damelaken tempat khusus ning ajeng ya ana mejane ana kursine mengko di ana kembange ditanduri ya Bu ya nah nggih kersanipun ngrokoke mboten teng lebet pola hidup dan pola konsumsi dan ini nyata lebih-lebih para bapak para ibu terkait dengan karakter watak positif kita semuanya yang dulu sangat dikenal orang Indonesia itu ramah, jiwa sosialnya tinggi. Nah sak mangke karena sing digoleti ning ngendi bae HP. Terkadang ada salah satu anggota keluarga, bapak eduki, ibu eduki, orang rasa kena. Karena asik lagi HP-nan. Kula pesen ibu nggih, sampun ngantos bapake rawuh saking pundi kemawon panjenengan mboten siap. Kudu siap. Aja nganti metu ayu bareng ning omah kowor. Nggih, kula pesen kados niku. Pak, nggih, kula ngandharine kados ngaten ras. Karena saya tentu sangat berkeinginan agar keluarga-keluarga di Kabupaten Tegal penuh dengan kedamaian, ketenangan, kebahagiaan, sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Allahumma amin. Yang terakhir, para bapak, para ibu, pada malam hari ini kita dihadapkan atau ditempatkan kegiatan ini di sebuah makom, di mana melalui kegiatan seperti ini tentu adalah niat kita hormat datang tiang sepuh ingkang sampun sumare. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam nate dipuntakeni salah satu galing sahabat. Sahabat iku taken datang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Gusti Kanjeng Nabi, kula niki lagi ngetuni sing por-por tapi sing tek getuni wis ora mungkin kepanggih malih. Lajeng ditakeni apa? Pangapunten wekdal tiang sepah kula tasih sugeng. Kula esih rupek nemen uripe. Kepengin ngeteri korma ora duwe duit sing nggo tuku korma. Apa maning kepengin ngejak gawe seneng karo wong tua, numpasaken pakaian, mlaku-mlaku. Intine kula dereng sempat damel sae dateng tiang sepah kali kula. Nah saniki omah apik, mobil duwe, sawah amba, cara tiang mriki nggih kebon kormane amba wis serba kelakon. Tiang sepah kula pun boten wonten. Pripun carane kula ngabekti dateng tiang sepah kali kula? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam matur, ana cara liya. Sampeyan tetep bisa gawe apik, bisa hormat, bisa takzim maring wong tua sampeyan sing wis sedo. Carane pripun? Carane setunggal kirim donga. Kados ngaten nggih. Maos tahlil, dikholi, sedekahan, nerusna janjine. Tiang sepah lakune sae diterusaken kalian putra putrine riyin wong tuane sregep jariah silaturahim ngaji larene nggih kedah nderekaken utawi nerusaken kesainan ingkang tiang sepah lampahi. Bukan duwe janji dipenuhi, duwe nazar. Nggih pondok pesantren ning Plumbungan lagi bangun. Gemien wong tuane duwe kepenginan lah enggandeng duwe duit ta kepengin titip semen ning pembangunan pondok pesantren. Durung kelakon panjenengan lakonana. Pilih gadah sanak sedulur tiang sepah tepungaken terusaken silaturahimi.
para bapak, para ibu, para rawuh, haul menika sebagai wujud takzim kita, hormat kita dumateng tiyang sepah ingkang sampun sumari. Mudah-mudahan beliau-beliau hari ini menyambut acara haul dengan senyum bahagia karena kiriman donga saking panjenengan. Haul ugi Bapak Ibu mengingatkan kita bahwa akhir kehidupan kita badhe kados mekaten. Boten wonten ingkang badhe dipun bekto, omah ditinggal, sawah emas ditinggal, bojo ayu, bojo gagah ditinggal kabeh. Ingkang dibekto namung amal kesainan kita. Milo Kiai Syair mengingatkan kepada kita semuanya. Waladatka ummuka ya bena adam bakia wan nasu haulaka yadhakuna surura. Jarine Pak Camat, kok kuning Bu Umi si iranan apa? Nah, ya ge batine bupati tapi secuil-cuil tahu mondok ning pesantren kados ngaten nggih. Waladatka ummuka ya bena adam bakia wan nasu haulaka yadhakuna surura. Bahwa panjenengan sedoyo metu dilairaken saking wetenge ibune dalam kondisi menangis. Fajhad linafsika antakuna idza bakau fi yaumi mautika dhahikam masrura. Maka berusahalah, ijtihadlah Bapak Ibu semuanya untuk kita semua dikala ayah, ibu, saudara-saudara, tetangga sami nangis ketika kita dipun cabut nyawane kalian Allah Subhanahu wa taala, justru kita sekalian tersenyum karena pada saat itu sudah diperlihatkan sorga tempat kita nanti ketel kelak setelah sowan mari ngarsane Gusti. Wekdal lair panjenengan nangis tapi tangga-tangga sederek-sederek pada gemuyu. Sebaliknya ketika sederek-sederek pada nangis nyong sampean kabeh pada gemuyu karena wis diuruhaken tempate dening Gusti Allah. Maka haul menika kedah memacu semangat kita semuanya agar terus berikhtiar. Apa yang kita lakukan ini selalu diniatkan ibadah datang Allah Subhanahu wa taala dan kita betul-betul ingat akan akhir masa depan kita semuanya. Para bapak, para ibu, para rawuh, sampun rawuh nggih. Mekaten ingkang saged kawula aturaken, kula suwun pidhangetaken saestu sampun ngrawuhaken beliau saking tebih, mudah-mudahan pikantuk ilmu ingkang manfaat. Amin, Allahumma amin ya rabbal alamin. Hidup yang hanya sebentar diibaratkan wong sing mampir ngombe. Mugi-mugi saged kita ikhtiari sareng-sareng nopo ingkang kita lampahi niku dados sangu kangge sowan benjang dateng Allah Subhanahu wa taala pecah husnul khotimah. Amin, Allahumma amin ya rabbal alamin. Wal afwa minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.